Seo in Obervalia der Seachtainna, síneamh an luan an trochu lá do mórta. Okay, so seo I just cúpla nótaí, cúpla achfaní breise chuir mé suas mé iolrú faoi uimhreacha ach just déan námhór der sin dús, just bug timpeall, bug síos. Seo bhí gá bart ceisna gin Ryan D ag iolrú faoi réaduimhir agus Ryan E ag iolrú faoi uimhreacha gal uimhreacha faoi ai. Okay, so is féidir leat a eáil go bhfuil na nótaí an seo go léir déanta amach agamsa an seo céine freigraí ana bhar taobh agus an seo agus inis tá méid an dul tríd gach ceann. Okay, so uimhreacha a iolrú faoi réaduimhir. So an céad ceist, mátá Z chum le 3 mód cathair is féidir leat is an eáil an seo, so 3 mód cathair seo Z. Cén nu gotá ag 2Z, 3Z, 5Z, 10Z. Okay, so it's just man rud é iolrú 2, 3, 5, 10 agus bhína freigraí an seo. Is féidir leat just eáil 2 fós Z sin 6 mód 8. So an coimpléascacha an seo an gá term sin. Tá iolratha faoin réaduimhir sin. Léirigh an bon faointe Z agus 2Z an léróid argand. Seo é léróid argand. Okay, an léróid díorchasú leis an léróid a bhína gin an lína ach just sé seo an na uimhreacha réadacha agus seo iad na uimhreacha celtacha. Okay, feig fad Z agus 2Z ó mon faointe, so déin an feig an módal, so an fad ó bon faointe. Módal Z sin carnig an 3 agus carnig an 4. Simigid, find two name or shaded, simigid agus feig an féh carnig sin 5. Rod céine le 2Z sin de. Dúirt siad feige gábhhealach a leid. Okay, so haspá mé. Well, fad 2Z ón bon faointe is féidirling eáil. An fad seo idir 9 agus Z. Tá sé cotham leis an fad seo idir Z agus 2Z, so dúirt mé just gá irid módal Z sin 2 5, which is 10. Okay, well, ein rud eile le rágad faoin turkey. Okay, so scríb mé an seo nuair iolraíonn tú uimhreacha faoi réaduimhir, so iolraigh Z mar hampla faoi dó, bíonn an freagar mar síne den chéaduimhir. Okay, so bíonn an freagra 2Z mar stretch. Okay, so bhí 9 go dtí Z a gosin sin agus inis tá sé síonta amach an seo. Okay. So agus an darrod nor iolraíonn tú uimhreacha faoin réaduimhir bhíonn an módal an freagra cotharm leis an réaduimhir times módal an chéaduimhir. Okay, so módal an freagra, so módal an 2Z cotharm le, gá irid or cibé uimhir bhí agat, má raibh tú golar fa 3 will be 3 irid. Módal an chéaduimhir. So con fad an dar uimhir áil an bon faointe just feig módal an chéaduimhir agus iolraigh sin fá sa cá seo sin dó, but cibé réaduimhir atá agat, whichever real number atá agat. Uimhir 5. Riamh agus bracha ar léróid argand Z thar dó, so tá sé gom an seo, agus 3Z thar 4, agus dogann tú ein rudar bifi dar, tá si go léir ar an lína céine. Okay, so an bon faointe Z thar dó, 3 thar 4Z, Z 2Z, má scríb tú 10Z, 3Z, 5Z, má bhreac tú go léir sios iad ach siad go léir ar an lína céine. Okay, so agus seo náid turna mé an 3 thar 4Z agus an Z thar dó. Okay, so sin é an céad ceist.